Ekbar durud córif foriba, hobar? Onora ekka matiyó, hobar? Allar poigambore formadde, manúic íbar uore Allah bole 10cán rohomot nazil goriba. Alhamdulillah. Hoille hobar? Tarar ekka ekka dam asé né beci asé? Dam zodi no táito ar kanattú ana foitto de. Dam asé de tolla nelai diyé de. Ze hono dami manúic, gura fuainnún sáte ebbe sóñço nizore manúic ókkolóttu bicí sók fore, ze honó dami cizor ikká. Aññí edde onor dami ciz óilde yíanor nam óilde ki? Iman. Ki ze? Iman. Imanor kolima ki? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allar poigambore formadde, ó musolman bái bondú ól, fordanocin ma boinain ól, Allar poigambor uore ze honikka ekbar durud córif foriba, Allar poigambore formadde, manúic íba maiyafua óilok goi, morotfua óilok, íbar uore Allah pake 10cán rohomot nazil goriba. Étellai Allar poigambor formadde, onorattú ek sóptar mazé ek din háli cómoi asé de, cúkkurbar. Ei din ekka añár uore bicí bicí durud córif foijjó. Durud córif foille keén de? Allah, Imam Abu Ahmod ibne Hambal rahmatullah alai ekkán zagar mazé sófor óiye de, rait ói giyé goi. Añára Bormar zominor mazé ekkán, sunar Borma. Musaferoré Bormar maincé bicí kodor goittó. Hána di baade góror mazé tákibolla zaga ó dito. Yar fore ki no hoó de, zodi góror mazé tákibar zaga nái, mosjidot tái faitto. Kintu añárar decánot baade oinno decót tái no fare. Zehón nomaz foijjé ehón lok di félaibo. Imam Ahmod bin Hambal rahmatullah alai zettór mazé zaga yián foijjé, mosjidor mazé bóle nomaz fori, ecár nomaz foijjé, yar fore muazzin sáb neilai zargói tela mari. Íbare hoódde, "Ó bái, one aijjon gañttu tela mari féla for." Huzur age giyé. Manúic íba no sine de, Imam Ahmod bin Hambal de yián sinno no de. Añára óile kái, añára no sino. Aññí endilla fólonai hoó, age sinno di féle. Kiyá? Zodiyó ba íbare sinno de dóile manúic íbaye íba boro de yián buzí fari somman goribo, íbar nofs huli zaibo. Ei hísafe no hoó. Ettór mazé bar acór mazé bóle boi roiyé zikir gorí gorí. Saádde hoddúr dura duijjé uggúa bóle, uggúa ruthi banar de uggúa manúic, sular mazé undi ruthi banar. Ek duainna, ruthir duainna. Ére ki? Añárar arekka só, kitabi hotá hoiddé, gofidde no. Añárar zedún ruthi banar de duainna ól asé, ítarattún ruthi engóitta giya diba de, zettór mazé ruthi íba gorom óibo, óla diyóre luwa fore. Kintu Allar bonda íba bóle, ruthi banar de thík asé, át golai di di, ruthiré sular mazé marer, át golai di nelar. Dibar cómot hoóde bóle durud córif fore, istigfar fore, "Astagfirullah, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Astagfirullah." E duwá cóbdo loi ki gore? Ruthi banar. Imam Ahmode deké betaajub. Ó ma, hén gorom sular mazé át keéngorí di fare? Íbattú fusár goilló de, ó ruthir duainna bái, onottú átor mazé gorom torom no baze? Añára gorom sar goi sengó dile, ó baze, ekkán furi gilám, thúñ uittí félai no gorí. Íbaye hoódde, aññí istigfar de durud córif zettór mazé ze thaimot óite fori, e thaim óite óite añáttun onor sular mazé át gola dileyó, añár hátore óine no fure. Subhánallah. Añí istigfar edde durud corifor zoriya Allaye añí zedin dilor mazé acá accíl, beggín Allah pake fura goijjé. Kintu ekkán acá táki de, yián fura no. Yiánor fora ki mazé así añí? Hóde ki yián? Hóde añáttu ekká e zomanar mazé bóle uggwá Imam Ahmod ibn Hambol uiththé, rahmatullah alai, añárar imam bóle, ibár cehera ekkán saibár lói mulakat goitté mone hoór, añí ibáre sai no fari, yián fura no añáttun, acá yián táki ibáre saibálla. Etor mazé Imam Ahmod bin Hambol rahmatullah formadde, ó Allar banda, tuñí zettór mazé poigamboror uore durud corif bezo, Allaye tuáñr uore ekbaror mazé 10cán rahámot nazil goré. Eén goitté goitté tuáñr zedin monor acá, dilor acá asé, iín beggín Allah fura goijjé. Ekkán baki accíl de uá, yíano aziya fura goríba. Alhamdulillah. Ó ma, yían keén fura goríbo? Añí to buzí no fari. Allah Rabbul Izzote yían hámaka fura goríbo. Tuáñttún ibár decót zaa no foribó, gari bára diya no foribó. Tuáñttún, tuáñr duanottún lora no foribó. Duanor bútore dekíba. Engori bóle bilbila, hoóde duanor bútore haré saitám. Hoóde one, musáfer manúic bóle maze maze misá hotá hoó niki? Hoóde one duanor bútore dekíba de. En hoilé tuáñre dekí diri. Eke eke tin maze, tin maze onor duanor bútore dekíba, gari bára diya no foribó. En hoilé tuñí eri. Etólor mazé Imam Ahmod Hambol rahmatullah formadde, ó Allar banda, tuñí ruthi banailé yó, fanor duan goillé yó, normal niroc ham goillé yó, ze Allar banda fanor duanot, ruthir duanor mazé Allare no foraibó, manúic ibár monor acá, dilor acá Allah pake fura goríbo. Alhamdulillah. E musolman bái bondú, ar ruthir duanottún no loriyóre, Allah pake Imam Ahmod bin Hambol rahmatullah alaire, ruthir duainna ibár loi mulakat goráiye. Alhamdulillah. Ki Allah hoi faronne musolman bái ain ol? Ekmatro ibáye durud corif edde istigfar beci foronor zoriya Allah ekbaror mazé 10cán 10cán rahámot nazil goré. Yar fore zaiba diyan niki acá goró, Allah pake ibár dilor acáre fura goré. Yahá tok ke manúic ibár tuáñra nizor matár sul óite thénor nok foijjonto durud corif wala gaa banai félai faijje, durud corif wala, istigfar wala gaa banai félai faijje. Manúic ibáre duniyair onoddanik somman gorér. Subhanallah. Ó musolman bái bon, Allar poigambor formadde, cúkkurbar din maiyafua morotfua beci beci tuáñra Allar poigamboror hañsé durud corif foóñso. Ar durud corif zettór mazé Allar poigamboror hañsé foóñsaiba, Allah Rabbul Izzote tuáñrare 10cán hususi rahámot nazil goríbo. Alhamdulillah. Manúic Allar rahámot sára jonnotor mazé no zaibo. Nizor ebadot loi jonnotot zai no fare. Ei hísabe nomaz dua no foijjó, no foriba de no. Nomaz dua foille Allah rahám goríbo de, no foille rahám no goré. Añára ham goille na thiañ dibo maincé, no goille dibo na? Allah ham saiyóre maincóre dam dibo, ham saiyóre maincóre rahám goríbo. Ó juwan ol, murubbi keram ol, fordanocin ma boinain ol, hon thaim mazé Allah rahám goríbo, ki foille Allah maincór izzot baraibo. Aziya musolmanor fuainde ín uddá no zane. Hon YouTube or mazé har nam leki maille har gan aibo, har nam dóille har siriyal dara gan lamibo, cér lamibo, filim lamibo, naser din lamibo, ín beggín zane. Allar bondaye Allah keén goille rahám goré de, ín Allar bonda no zane. Etollá musolman bái bondú ol, Allahu tabaraka wa taala añára onora beggúnore e cúkkurbar Allar poigambor hañsé Háyat zetodin zetuwá cúkkurbar lot fai, fottí cúkkurbaror modde foigamboror hañsé beci beci durud corif foóñsai faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. No faribá de incállah? Allah Kuran pakor modde formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس. Ó manúic ól, manúic hoilé saitténga januar noile ki? Ó manúic ól, إنا خلقناكم. Ó manúic ól, tuáñrare añí Allah banailam. Tuáñrare añí Allah foida goijjí de. Añárare hone foida goijjé? Bout ki hoibo, añárar mammatarare foida goijjé de hoibo. Allah no dito hontú óita. Allah foida goijjé de añárare. Añára age accílam né? No accílam. No accí de éilla zagattú banaiyé de hone? Allah. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. Ó banda, en gorí ken Allah Allah formani goror, azan dile ken duanar sinor modde boite faijjós banda. Ó banda maiyafua, ó bondi maiyafua, azan dile ken tui matá hor felai di, uidda matoi ken gorí boite failli, tore none Allah pake no accíle zagattún banaiyé de. لا تعلمون شيئا. Ó banda, tor mar feçor modde to tui kessú no accíli, no accíli de zagattún Allah banaiyé. Nai de zagattún, no accílam de zagattún banaiyé de hone? Allah. وجعل لكم السمع والأبصار والفؤاد. Allah formadde, añí tuáñralla buli han dilam, suk dilam, dil dilam de. Añí Allah pake no accíle zagattún banailam. Fúnibálla han dilam, dekíbálla suk dilam, buzíbálla demak dilam. Ín bade foicá sára, tiañ foicá diya sára, ín diyé de hone? E musolmanor juwan ól, Allar diya uggwá dat fori gile goi, dat íba fori gile ar uggwá duniyar dat zodi lagai de dóile, íba loi addí uddán sabai no fariba. Íbar modde tiañ lo, Allah ek zedin Allar bondare niyamot diye, ínor hono beton no loibo, hono tiañ no loibo. Ó banda, Allah dat dilo, han dilo, demak dilo, kiyólla diye de hoi faro né? Allah pake e niyamot ínor bebohar gorí gorí Allar ebadot goríbálla Allah pake matár demak diye, suk diye, Allah pake añí de onore han dilo. E musolmanor juwan ól, hás gorí fi zomanar musolmanor juwan óle, han diye de Kuran fúnibálla, han diye de bafmar hotá fúnibálla, han diye de murubbir hotá fúnibálla, han diye de waz nosiyot fúnibálla. Ó banda, tui no fúni, earfon golai di, gan bazana fúnodde musolman bái bondú ól, aidda aile kiyamotor maçor maze ínor babote Allah sókto dóribo. E Allah formadde, يا أيها الناس, nasor bútore muringa goille, muringattú Allah pake sual goribo, ó muringa, ó sammaiya, ó induiya, ó borgaiya, tui none hon murar maze zum gorile hoto bari dan kosile, hodún dan faibo de, Marma hodún faibo, Mokka gula hodún faibo, ín beggín buijjó de tui. Allare manile jonnot fadi yián kiyá no buzos, en hoi muringattú sual goribo. E muringattú rum banaibálla tottú Allah tore añí demak dilam, musolman de demak yián no dilam né? Tui ken aziya añí banai de hók loi añár naformani goijjós, tuáñralla buli jonnot haram, tuáñrattún abadul abad jahannamot za foribo. Ó demak ola musolmanor juwan fuain, Arkanor zominor maze mujahidin baine aijja 8 bosór, 9 bosór foijjonto ar roktore kurbani der, mucare, logore, fugore, nizor gare kurban di di, ar nizor zibonore céc gorer de musolman bái bondú ól. Aijja kemor zominor maze zedún musolmanor juwan bái ókkol asé, gan bazana fúni fúni, nattor dol sai sai, añárar zibon félai di de. Allah pake kiyamotor maçor maze sókto dóribo. Etolla Allah formadde, ó manúic ól, tuáñrare banai de añí. Allah Robbul Izzote hoódde, tuáñrare añí Allah banailam de, إنا خلقناكم, tuáñrare añí Allah foida goijjí de. Hontún? من ذكر أو أنثى. Uggúa morottu adde uggúa maiyafuattún añí Allah tuáñráre banailam. Morotfuar nam óilde Adom alaihissalatu wassalam, maiyafuar nam óilde Hawa alaihassalatu wassalam. Duizon maincóttun duniyair mazé zedún plane solar, helicopter, jaház solar, gari solar, bari solar, zedún maincé demagi ham gorér, iín beggín Allah uggúa morotfuattún, uggúa maiyafuattún Allah foida goilló. Uggúa morottu adde uggúa maiyafuattú foida goijjé de hone? Allah. Morotfua zibáttu foida goijjé íbare hontú banai hoi faro né? Allah pake íbare banai de, Allah meçittú banailó, meçi loi banailó. Allah kiyóttu banai de? Meçittú. Allah zettór mazé añár baforé banai jonnotor mazé engoriya, engori félai dijjé bóle. Foristaye hoódde, ibá kiyólla bana foijjé de hoitó saiddiya. Iín duniyait gile maramari, dóradóri, boine boine hoijja dibo, báiye báiye hoijja dibo. Iínore kiyólla banaiyós? Añára tuáñr sóida goitté sóidat así, rukút así de rukút así. One añárar banai de no, one ítarar ká bana forer. Allah hoódde, añí buzír de yián tuáñra no buzíba. Añí kiyólla banai de sóiya. Añí Adom alaihissalatu wassalamore meçittú banai, Allah tabaraka wa taalaye meçittú banailó. Keén? Allah pake banai baade hono musolmane zodi endilla mojlis goríyore, añára yá zedún manúic cót kañsa así manúic, Kuran hádisor hotá fúnir, Allah bóle beggún mataibó. Forista kiyé? Ó deikkó no? Folana kemp 11-or mosjidor mazé, Nur Kobir sáb de mosjidor, jumar nomás fori, jumar nomás foijjé, ítara Kuran hádisor hotá fúner, tuáñra no banaito hoilá de, tará no duniyair mazé fosad goríba hoilá de, Kuranottú duré tákiba hoilá de, ítara deikkó né nizor nizor cómor kurbani di, mosjidor bútore boi boi Kuran hádisor hotá fúner. Ó foristol, tarár beton ki diya zaibo? Taráre ki diya zaibo? Ítara ki sar? Foristol beggúne ek abase Allare hoibó de, ó Allah, tará jahannamottú fana sar, jonnotor tamanna gorer. Ó foristol, e habos ibár mazé beggúne sain goró, dostokot do, no banaito hoilá de, beggúne dostokot di félo. Añí Allah pake tarár tamam zibonor guná maf gorí di, jahannamor lesti tuçi giyé de, tarár lestire hári di, jonnotor lestir mazé tuli dilam. Alhamdulillah. Étella Allah formadde, tuáñrare banai de añí Allaye, uggúa maiyafua de, uggúa morotfuattún banailam. Allattú keén takot asé só. Maa baf duní zon sára banaiyé de, Allah Robbul Izzote añárar baf Adamore banailó. Musolman bái bondú ól, ziyatattú Allah Robbul Izzote maa baf sára Allah tabaraka wa taala ar uggúa maiyafua banai, íbar nam Hawa alaihissalatu wassalam, íbare banai de añár bafor de, baáñtir dhákor uor sáittanattú. Banai de hone? Allah. Yar fore zai Allah tabaraka wa taala baf sára uggúa banaiye Isa alaihissalatu wassalamore. Fare de íba hon no? Baf sára fuain di no fare? Faribo de íba hon? Allah. Moriyam alaihissalatu wassalam beci fordawala accíl. Gusól hánar mazé gusól goittó giyé de, Jibrile bóle, "Yián de keénloi, yián to uggúa fú di." Fú diyé mattor Isa alaihissalatu wassalam feçor mazé giyé goi. Isa alaihissalam zettór mazé feçot óiye, faijja thíyai bóle, Hozorot Moriyam alaihissalatu wassalamore bonnai gorér. Zena goijjé hoi tuhumot lagar, mura goillé goi, ma fua dóri zon. Allah Robbul Izzote baf sára banaiyé de, baf sára diyé de, baf sára Hozorot Isa alaihissalatu wassalamore. Ó musolman bái bondú ól, añí edde onore Allah formadde, ó insan zati ól, Tuáñrare banaiyí de maiyafua de morotfuattún tuáñra insánore añí Allah banailam. Kiyólla banaiyí de hoi faro né? Ham goríbolla né? Zuwa kélaibólla né? Sokka kélaibólla né? Nuwar nofori duwanot boi táibolla né? وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Allah formadde, banaiyóre eéñte félai nóri, tuáñrare guccí guccí, kobila kobila, guccí guccí sinno gorí faro fán, añí Allah tuáñrare banailam. Musolman honnúa sinno goríbolla, musolmane musolmane sin gorí fare fán, borgoye borgo sini fare fán, hinduye hindu sini fare fán, moloiye moloi sini fare fán, en gorí Allah pake insánore banailo. Murung Saksamma honódin mosóit no golibo, musolman mosóitot golibo. Mosóit gole de engorí banaiyé de musolmanore, kiyán gore de bafe banaiyé de Allah pake Murung zatire. Engorí kobila kobila, gucthí gucthí Allah pake alok alok banaiyé de banda, iín Allah banailo. Engorí bálla banaiyé de noó ya, ibá fukkulla, ibá fosingkulla, ite gorib maincór fua, ite omukor fua, ite nathaiyar fua, en hínsa goríbolla Allah pake añáráre banaiyé de noó. Kiyólla banaiyé? Ayat ibár mana ar uggwá ayate gorér keén? وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي ليعرفون. Allah formadde, ó banda, tuáñrar halaiya rangaiya, moloi mastor forok goríbolla, edol edol forok goríbolla, añí Allah banaiyí de noó. Añí Allah bananor moksod óilde añár ebadot goríbolla tuáñrare banailam. Subhanallah. E musolman bái bondú ókkol, Saksammaye honódin ek bái arek báir forok no gore, gore né? Honódin Murung fara hoijjó de deikkó né onora? Nai. Hindu fara, Samma fara, céc nas bosór bútore e hádda no de. Kintu musolman farar mazé fottí din hoijja, farar no, góror mazé hoijja, bou zamaile hoijja, bafe fute hoijja. Allah formadde, ó banda, en gorí demak ola banailam de, tuáñra duniyar mazé hoijja fasad goríbolla, ek bái arek báir hínsa goríbolla, añí Allah banaiyí de noó. Ó musolman balega, maiyafua morotfua, Allah Robbul Izzote añáráre banaiyé de kiyólla hoi faro né? Ó bazi, Allaré sinno goríbolla, Allar ebadot goríbolla añí edde onore banaiyé. Musolman bái bondú ókkol, kiyamotor math zettót mazé kayem óibo, ó bazi, nizor fuainde, nizor bibiye añí edde onore sinno no dibo. Ete Allah formadde, ó banda, bananor moksod óilde añár ebadot goríbolla tuáñrare banaiyí de. Mosóit yiánor bananor moksod ki? Nomás foríbolla. Fen unor donor moksod óilde batac háiyore cántir sáte nomás foríbolla. Añí edde onor bananor moksod óilde Allah pake banaiyé de Allar ebadot goríbolla. Ó banda, añí edde onor zodi Allar hukum rosulor torika mutabek soli de óile, añí edde onottún kiyamotor mathor mazé Allar muúntu zaiyóre corminda uthá foribo. Étolla Allah formadde, kiyamotor mathor mazé izzot ola, somman ola manúic hon óibo hoi faro né? Añí to nize bas hoidde, añí izzot ola, añí somman ola, kintu añáre añí hoidde. Añí alem sáb, hafez sáb, moloi sáb, hótib sáb. Kintu Allar nozdikot mane sommanito manúic honnúa sóiya? Allah formadde, "Inna akramakum indallah." Allar nozdikot mane somman ola, corafot ola, izzot ola hon manúic hoi faro né? Atqakum, zar bútore Allar dhor tákibo, manúic íba izzot ola bonibo. Alhamdulillah. Ó musolman bái bondú ókkol, añí edde onottú zodi Allar dhor gán tákito, azan fúnile duanor siçor mazé Allar bonda, mumin bonda, duanor siçor mazé boita no faittó. Ó musolman bái bondú ókkol, Allah formadde, tuáñra ziín goríba goró goi, إن الله عليم خبير. Allah formadde, tuáñra goródde nái zaniyó, hone honnór mazé ki ki gorór, iín beggínor hóbor rakí de, iín aññí hóbor rakí. Hone honnór mazé hálle hotá hoór, hone háre galali gorór, háre hone gibot gorór, hone háre tecór, iín beggín zane de hone? Allah. Yián óilde torjuma. Ayat ibár ekkán cáne nuzul asé. Kiyólla nazil óiye de bazi? Allar poigambor Mokkattú Modina zai, 8 bosór mazé zettót mazé Mokkare fotá goijjé, Mokkar mazé aiyóre kolmar zandare bulon goijjé. Poigambore formadde, "Ó Hozorot Belal," Mosjide Nobibir imam sáb hon accíl? Beggúne mate, ek awaze hoón na? Hozorot Belal Habshi rodiyallahu taala. Belal Habshire hoódde, "Ó Belal, óne ekká aziya Mosjide Nobibir salor mazé uçíyore dhoóñr dhoóñr gorí azan dogói." Belal hoóde íba ranga né náki hala manúic? Hábci, hábci hoóde ek Allah endilla gorí banaiyé dé. Tará taráre en fosón goré dé. Hala no óile tará biya no goríbo. Kiyá? Allah banaiyé dé en gorí. Toi zettót mazé íba azan dibolla za, kissú munafek marha, lebel ola musolmane zubane kolma foijjé, kintu ontoror bútore ducmoni. Endilla hodún manúicore hoódde, "Ya Rosulallah, azan dibolla ar manúic no hoódde né?" Endilla dessó rongor hala manúic íbare azan dito faiyé dé. Uggúa cúndor cúndor gothónor manúic fosón lage dé endilla manúicore azan dibolla hoói no faro. Zeén Mosjide Nobobir en muazzin bano na. Iín to no haçe. Obazi sólore cónna siyol golat diye fán óiye, tará aró hoódde. Allar poigambore formadde, poigambore nam muk añdár gorí felaiyé. Allaye to duniyar mazé ek báiyoré arek bái hínsa goríbolla di no fara. Allah di fare, Allah zendilla banaiyé, endilla aññí donottún fosón gora foribo. Halaró fosón goríba, Allah keén banaiyé só. Eçé zedún manúic uggúa dhoilla asé né só. Ek dhoilla no fán gorí banai fare diba hon? Allah. Uggúa dhoilla no de direct. En gorí keén banai faijjé Allaye. Añára bout ki en hoiya, ó baze sorkare sim endilla bec hon no fán gorí en keén banai failló? Yíanor taajjub gorí. Allaye tuáñre en gorí edún manúic kemot banai de, 14 lak, 15 lak óiya, uggúa manúic ek dhoilla nái. Ekkán ekkán bec kom asé, banai fare diba hon? Allah. Etór mazé poigambore zettót bafer, poigamboror ayat ibá nazil óiye, "Ya ayyuhan nas." Yían to nas bebohar goijjé dé, ítara zubani musolman de tolla. "Ya ayyuhalladhina amanu" no hoó. "Ya ayyuhan nas." E manúic ól, "Inna khalaqnakum min dhakarin aw untha." Ó manúic ól, tuáñrare banaiyí de aññí Allaye, uggúa maiyafua de uggúa morotfuattún aññí Allah banailam. Tuáñra ek bafor fuain, ek mar fuain banaiyí de. Hala óileyo hala, rangaye halaiyare, halaiya rangaiyare, tuáñra no tecaraiyó. Kiyá? Ek mar fuain, ek bafor fuain, báiye báiye no tecaraiyó. Hala ók ranga ók, Allah pake banda hala de ranga iín no saibo. Allar poigambor ayat ibár uggúa hádisore, hádis loi mana gorer. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Allah tabaraka wa taala, ó sahabaye keram ól, Allah Robbul Izzote bóle maincór cúndor no saibo, cókol no saibo, duniyar bukor mazé bóle Abu Taleb hoddikká endilla cúndor manúic aijjó duniyar mazé honó maincé biyai no fare. Allattú zodi cúndoror fosón lagito, Abu Talebottún iman nosib óito. Ó bazi, duniyar mazé Belal Hábci dhík endilla uggwá nafosón, endilla fosón no lage de endilla manúic Allah pake banaiye. Allar uore iman aní zettót mazé Allar ebadot gorer, Allar hañsé dami boinné. Rosul Meraj Corif giyé de re, Allar Rosule bóle direct Hozorot Belalor zutar abas jonnotor mazé añárar thang thang abas óiye. Subhanallah. Allahu Akbar. Beinna fozoror nomaz fori, ó báiyain, beinna fozoror nomaz fori, Allar poigambor hoó de, "Belal, kagoti ac. Tor loi hodin hususi hotá asé añáttu." Belal boiccé. Boiccé mottor, "Ó Belal, tuñí musolman óiba de, ki óiba de? Musolman óiba de hon amol nanor mazé Allah pake tuáñre jonnot dibo de, yíanor mazé biccác aiyé. Ekin aiyé tuáñttún, ki foroz nomaz foredde yíanolla Allah jonnot dibo, náki azan dodde yíanolla dibo, náki oinno amol honnanor mazé beci biccác aiyé, Allah tuáñre jonnot dibo de yían?" Saiyó. Etór mazé ibáye formadde, Hozorot Belal rodiyallahu taala anhu hoiyé, "Ó poigambor Arobi, añáttun Allaye añáre ekkán amolor zoriya Allah jonnotot dibo fán lage." Hoó de añí uzu banailé mottor, ze honó thaimot uzu banailé ek niyote dui rakat tahiyyatul wuzu fori. Ibár zoriya, e tahiyyatul wuzur zoriya Allah pake añáre jonnotot dibo fán lage. Alhamdulillah. Añí ze honó thaimot uzu banai, dui rakat, ek niyote dui rakat tahiyyatul wuzu fori. Uzur ibár niyot keéngori banaibo? Tahiyyatul wuzu dui rakat. Allahu Akbar. Bas, nawaitu tu kessú fán foribo. Tahiyyatul wuzu. Allahu Akbar. Fura giyé. Niyot goriba de dur. Etólla poigambore formadde, "Ó manúic ól, Allah bóle maincór cúndor no saibo, cókol no saibo, mal no saibo, malo no saibo. Allah kintu saibo de, walakin yanzuru, Allah tuáñrikke saibo de, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tuáñr kolbor halot saibo, tuáñr amol saibo de." Ó musolman bái boin, zar amol zeto beci óibo, manúic íbar izzot toto bari zaibo. Ekkán udahoron, duniyar mazé beci somman gore de manúic íbare, zattú tiañ beci asé. Íbar fúañti 810 zon gard táke, no táke? Táke né, no mater de? Zattú tiañ beci, gard ó beci. Ó bazi, zattú amol beci óibo, jonnotot loi zaibolla gard ó beci óibo. Alhamdulillah. Zindabad di di onore nibo de. Zendilla naki Tarek Zia Bangladecor Londonottú Bangladecor zominot aiccé mottor, ó bazi, dui dhákottú fulic thiya zendilla sommanor sáte berai loiyé, añí e donottú zettót mazé imanor gunthú faiyóm duniyait táite, añí e donor yó jonnotor endilla hure gilman óle, Allar forictá óle zindabad di di, añí e donor yó dula loi zaibo, jonnotor mazé loi zaibo. Alhamdulillah. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah saibo de kolbor halot, tuáñr amol saibo de. Ó musolman bái, amol mani ken? Allar poigambor formadde, Hozrot Muazore formadde, "Ya Muazu, akhlis dinaka, yakfikal amalul qalil." Ó Muaz, dormor ham, dinor ham beci gora no foribo, olfo goriba, ekhlasor sáte goijjó de óile tuáñlla nejator zoriya bonibo. Alhamdulillah, ken olfo amol goille? Ek zani maiyafua hálar hañsé bái zar. Zadde somot kuñir uggúa dire dún nelaiya, dil lari lari. Maiyafua ibare zenakur maiyafuaye bolla komottú nelai diye, deyo no fare. Ar maiyafua iba doriyar hañsa hañsa guri guri fol dure fan durer. Allare hoódde, "Ó Allah, manúic óle bolla komottú nelai diliyo, farattú nelai diliyo, ó Allah, tui ekká tor rahamotottún bair gori no dis." Allar hañsé dua gorer. Zai, iba tui fanír tiran lagi faní háiye. Faní zettór mazé háiye, kuñir uggúa engori engori fakkar. Buhári Córif hádisor mazé asé. Zettór mazé fakkar, maiyafua hoódde ibá añáttu faní tiyá laiggé dé, endilla, ibáttu faní tiyá laiggé dé fán laiya. Hádisor mazé Allar poigambore formadde, "الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء." Duniyait rahám gorí, Allar ottú rahám gorí kiyó nái. Hono maincé bóle zomin olaré rahám goríbo, manúic ibáre Allah pake rahám goríbo. Ó musolman maiyafua, Allah keén amol uzu saade soya. Muázore hoódde tuáñttu dormor ham bicí gorá foribó, olfo goríba, ehlas fagile yíane kafi ói zaibo. Maiyafuaye dui rewayot. Foila hoódde zuta loi tuli hábaiyé kuñiroré faní, otóba ar hoódde gamsá horé engori musuri, gamsá horé bizai, engori tuli gamsá horé musuri musuri hábaiyé, kuñire bóle agori roiyé. Subhánallah. Allahu Akbar. Bout ere rutir duain no liya. Gorom faní mani bóli kuñiror kec fori féla dui sas. Ó bazi ól, mohlukotor hoctho no diyo. E mohlukat ónare Allar hañsé tuáñlla dua gorer, ó Allah, kuñire bóle dua gore, bilaiye dua gore, yahá tok ke dua goitte goitte doriyar masó gore, gator fiñor oddin musolmanlla dua gore. Ó musolman, Arkanor zominor musolman, keén dua gore de soya, Bormar zominottú zettór mazé aizar goi, furma halor mazé, kuñire házarani kuñiribó. Ai ai oro bazi, gau gau gorí, girossolla hañder. Allaré bisar de, ó Allah, musolmanor harone aijja añárar girossore decóttu bair gorí diye de. E amal fucor duar zoriya, ze zagar mazé añárar, añár malik, ze zagar mazé zar, Bangladecor zomin zar, Allah tarare ekka rizukore farot gorí diyo. En hoi hoi gator fiyara, kuñuror dóri añára musolmanlla dua goijjé. Endilla kuñurore ze honikka gorom faní mari, bari mari, kum mari hoctho dibo, manúic ibálla Allah naraz óibo. Étolla Allar poigambore formadde, hoódde tuáñra duniyar maincóre, duniyar insanore, duniyar zedin mohlukat asé, inore honikka endilla rahám goríbo. Allah pake bóle asman olaye, Allah Robbul Izzote manúic unore rahám goríbo. Alhamdulillah, ítarare ki goríbo? Rahám goríbo. Tattú mazé engori musuri musuri faní hábaiye kuñurore. Yíanor zoriya banai Allah hoódde, ó forista ól, dikkón na añár bondi maiyafua, ibá zena goijjé ar bollokottú bair gorí diye, somajor mazé nolor, zani maiyafua bebohár gorér. Añí kintu añí banai de maiyafua ibáre añár rahámotottú bair gorí no di. Añí uggúa banai de uggúa sair thénga januarore, zettór mazé faní filaiye, añí Allah Robbul Izzote maiyafua ibár kule guná maf gorí di, jonnotor faisala gorílam. Alhamdulillah. Ó musolman bái bóin, aijja ek musolman bái arek musolman tecerar, ek bóine arek bóine tecerar de, musolman bóin ailol gorib maiyafua bóli, one no teceraiyó. Ibá zodi óito fare, Allar nozdikor mazé tuáñttu bare dami bonit fare. Ó bazi, bout maiyafuain halkat gile, endilla talimor mazé zadde óile cukkubar dina mouza foni, hátteng mouza foriyóre, bout maiyafuain de tecera, keéne dóri, góror mazé boi táke fare na, ere kiyólla za fore de. Bout maiyafuain de tecerar de, maiyafua, tui duniyai loi mori zagói. Maiyafua zibá talimot zaibo, maiyafua ibá Allar nozdikor mazé dami maiyafua boni faribo. Étolla poigambore formadde, "أخلص دينك يكفيك العمل القليل." Ó Muaz, dórmor ham bicí gorá no foribo, olfo goríle nejator zoriya bonibo. Alhamdulillah, olfo amol goríba, nejator zoriya bonibo. One saiyó, Allar poigambore bóle, añçibar somot hono fiyara unanot foron nái. Engori ki sai sai añçittu. Ó Allah, añí zodi añçibar somot uggúa fiyara mara gile, ibár zoriya zodi añáre nobir doftorottu hono kensel goríba né, el hoi poigambore Allar hañsé dhorai dhorai zominor mazé hái maitto. Endilla fiyarare aijja musolman maa boin de furi feladde, musolman bái bondú ól, hono januarore furannan guná mari felai faribo, Hondilla fúne mari faribó? Ze januare hoóille manúic mara za, endilla januar maronnan jayes, undur maronnan jayes. Age undur maronnan jayes no accíl. Allar poigambor saddor ekkán accíl, háli saddor. Mosjidor mehrab ot endilla uore Rosul ozu gorer. Undur uggúa aiccé bóle, engori kúri kúri Rosulor saddor gán fari félaiye. Allar poigambore formadde, undur ibare ze honika mari faribó, manúic ibar amolnamar mazé guná no lekíbo. Honókiye januar bútore lou finire ekku barir mazé mari félai faribó, ibar amolnamar mazé 10cán neki leki dibo. Alhamdulillah, lou fini maronnan suwab. Kuna beng ze honika mari félaibo, kuna beng, sinon na? Sino na? Kuna beng, ó añárar Bormar mazé accíl de zuwa. Ín ere kuna beng uddá no dekí na añára. Ó Allah, arzu goitte goitte añáttu beng saibolla, bout sis saibolla arzu lage. Foliya farar mazé ek matta waz goitte ki benge sai de, añárar sairó ailbai aiyé de re, beng engori hoitto sar, fan mar sar. Allah, bout din bade na añárare beng deháila tuáñra. Beng íba Allah banai den, muhluk no na? Kuna bengore bóle Allah pake jonnotot dibo. Alhamdulillah, hoó na? Kiyólla dibo de? Ibrahim aláihis salatu wassalamore oinor mazé félai dir, dui dhoilla januar giyé bóle, lou finiyo giyé, kuna bengo giyé. Ar kuna benge hoódde, "Ó Allah, añáre banaiyó de tui duniyar mazé zeddúr fari eddúr muhlukore faida goríbolla, zeddúr fari eddúr. Ó Allah, añár poigambor Ibrahimore, onor Kholilore, Nomrudda tara, bafma beggúne miyai rosile bañdí, onor thelor mazé mela maijjé." En hoi kuna beng zairoi, onor thelor gurar mazé tiyai, sirit sirit muti diye. Ó Allah, olfo gorí fecáb gorí dite óile, Ibrahimottún ekkená gorí gorom thánda óibo, ekku aram faibo. En hoi zettór mazé eklasor sáte pecáb gorí diye, yíanor zoriya bana, ó kuna beng, tor héstan óibo de maincór górot. Tore honíke ekku barit maribo, honíka mari félaibo, manúic íbattún uggúa sóol gunáre diya foribo. Toi maf óibo de íbar guná. Kuna beng no maijjó, Allar woli kuna beng ín. Ín bondalla uçí boibo, dua goró dua. Ibrahim aláihis salatu wassalamore onottú basaibálla gil dítara. Kuna bengor dhai. Lou fini zai bóle fú diya cúru. Lou fini óilde cóitanor dustó, sai yián, gola yián tiya lal ói zagói, saiyó na. Lou fini zettór mazé fú diye, Allar poigambor formadde Ibrahim aláihis salatu wassalam hára zoli zaga hon bóle fú diye de. Ze honíkiya bóle lou finire ekku barit maribo, guná no óibo, 10cán neki leki dibo. Subhanallah. E musolman bái bondú ól, endilla Allah banaiye de muhlukat ókkolore duniyar mazé honíka rahám goríbo, Allah pake manúic únore rahám goríbo. Zok de añára muhlukatore rahám goríyum. Báiye báiye, ek báiye arek báiye rahám no gorí, ek báiye arek báiyre laga dite no báfir. Báiyettú thiañ óile mottor arek báiye hoóñtte íbare gunárit féla bái. Gunárit féla íbare nuksanit féla faribi, añára sindat fore. Tore sa, tore añí gorí dim, thík asé. En ze honíka goríbo, Allah hadis córif mazé poigambor formar, "لا يرحم الله من لا يرحم الناس." Ze niki ek báiye arek báiyre rahám no goríbo, Allah bóle manúic únore rahám no goríbo. Allah zodi rahám no goré de óile manúic ún jonnotot no zaibo. Uggúa manúic bóle 90 ba 80 bosór ebadot goijjé. Ebbe sogór bail fata no firi de engori. Zere zaibo leftinot giyé Allar matar, ikká giyé Allar matar, ebbe zikire fikire giyé duniyait. Jonnotor foristaye hoódde bóle, tuáñttún jonnotot zaide eba tuñí Allar rahámot loi tuáñttún jonnotor mazé za foribo. Íbaye hoódde, añí Allar rahámot loi jonnotot no zaiyum. En hoiyóre Allah bóle íbare ek kimotor gola óite yián agagura ekkibare piyasa banai félaiye. Fanir tira laiggé de. Óibar hañsé zar, yián fúnoya. Kiyamotor maçor mazé kiyóre kiyóre sinno no dibo. Allar bonda ebadot guzar. Añárar yáte hótib sáb hísabe, imam sáb hísabe beggúne izzot goró. Kiyamotor maçor mazé uzure deile tengori sók bóle hári félaibo. Allah, hozor uzure añáre mataibo ni? Sóab Allah. Kiyamotor maçor mazé yó Allar bonda ebadot guzar íbare bóle piyasa banai félaiye. Kiyamotor math guna gurer, honíkka bóle ek dhuk faní no de. Ekzon bóle botol uggúa loi fóricta gorí félai, ek rezom bóle faní loi. Hoóde dóro, toré faní iín diyó, 80 bosór ebadot añáre di féla foribó. Aññí di faittám no, hoóde aññí jonnot ki loi zaiyum? Eén tui mori zagói. Ekbar aiccé, duibar aiccé, tinbar or mazé bóle foran neeli zaito sar. Etor mazé íbare hoódde, ó Allar bonda, añár dustó, ebadot beggín loi loi logói, tui añáre ek dhuk faní de. Subhanallah. Ó musolman bái bondú, Allar faní hábar diyan, Allar ekka ekka cúkuriya gora, mane beci gora foribó. Bout beci gora foribó. Hoóde Allar cúkuriya ki goittám, bout maincé espit hái, taigar hái, lati mare botolore, keén naforman bonda dikkón. Espittú háli botolore keén lati mare musolman bái. Tui faní háiyore Allar cúkuriya goró, no roileyó hono diyé beya, otometik gorí goli balla. Ere duwá rasta asé, uggúa hána zade rasta, ar uggúa faní zade rasta. Ereyó duwá rasta, uggúa fahéna rasta, uggúa fecába rasta. Dunuwá lain gorí diye Allah pake, ín fiting gorí no dito, fet fuli era aito ya dui din bade, ek dinor bútore mara zaita. Edin fit gorí diye de hone? Allah. E Allah formadde, tuáñra duniyar maze soliba, soliba, nattafak ki óiyore no soillo. Allaye zedún mohlukat ókkol banaiye, beggúnore raham goró. No maijjó, mari no félaiyó, furi no félaiyó, furonor takot Allattú bade bondare no de. Mari faribá de, maitto hoiyé de unore, furi no faribá. Etollá bout maiyafuain bilai mari mari féler. Ek sahabiya maiyafuwa bilai eggúa bañdí rakí ibare mori giyé uwá. Rosule fórde bilai ibá hone maijjé, Buhárir mazé asé. Hóde ya Rosulullah, ibá direct ettó tora. Añár zamai hoto suri mas ainné keén moza ói félaiye de. Ekkibare hé bilai de bilai ibá. Endilla bilai bañdí mari no mari har marita, har honnore marita. Bañdí ekkibare uwá mari félaiye. Allar poigambore formadde, e maiyafua, aijja hailla kiyamotor maçor mazé bilai ibár babote tottú sual goródde óile, añí Muhammode tollai subaris no goijjóm. Mari maijjós ke tui? Banaiyé de Allah, tottú kena fosón laiggé hoó. Allahu Akbar. Edara musolman bái bondú ól, Allah zare zendilla banaiyé, banaiyé, Allah banaiyé de. One añí zodi tecérai dile Allah naraz óibo, no tecéraiyó Allah naraz óibo. Poigambor sallallahu alaihi wasallam, hono maincóre dilot dukko efan hotá no hoó. Etollá Allah formadde, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Allar poigambor duniyar maze di félaiye de, rahamot banai di félaiye. En rahamot banai di félaiye de poigambor ummot añára. Añí edde onottún nizor baf zeéngori soille, añí edde onottún eéngori sola foribo. Baf zendilla Allar poigambore ze torika dahái diye, e bafo sola foribo añárattún. Aziya baire baire dei no farir. Añára bole musolman. Allar poigambore formadde, Allah bole o maincóre raham no goribo, لا يرحم الله. O maincóre raham no goribo, من لا يرحم الناس. Ze maincé arek báire raham no goribo, e endilla maincóre Allaye raham no goribo. Hono mohlukat ókkole raham goródde óile Allah Rabbul Izzote manúc onore dami banaibo. Ze dami manúc, omanúc bonibo, zar bútore Allar dhorgán tákibo. Allar dhor táke dile mohlukoré nuksan gorí no faribo. Mohlukat ókkolé nuksan gorí no fare. Allar dhor tákile. Añárar Arkanor zominor maze boro boro Allar woli ól duniyaittú guzori giyé. Boro boro Allar woli ól duniyaittú guzori giyé de. Ere Garati bilor Londusara, ze zagar maze Maulana Idris sáb rahmatullah alaih, añárar Holik sáb huzuror abbajan, íba bole madrasar maze za, ek sammaiya bole hodún, hoól hodún fijara gorí besito loi zar. Hoól, hoól. Hoóñl hoilé sino na? Hoóñl zettór mazé fizara bóri besibólla loi zar, huzure hoódde, "Káburi yián 13 ya." Ejje, hoóñl ún ki dóre besiba? Hoódde uggúa 5 thiañ dóre, e zomanar thiañ. Hoóñl ún beggún kini loi, huzur bóle fizara engori muk kúli beggún urai di félaiye. Sammaya hoódde, "Huzur, moulobi, one hoóñl ún háibolla loiyé dé no?" Hoódde, "Urai ká dila?" Huzure hoódde bóle, "Añáráre huzure sobokor mazé hoiyé dé bafor kessú." Suwale há hoilé deriya. Huzure hoódde, "Ó Sammaya, tottú zeén maa baf asé, fuain asé, añáttu yó bafó asé, fuainó asé, asé né?" Hoódde, "E hoóñl únottú óile fuain tákibo, maa baf tákibo, bái bondú tákibo. Únoré bondi gorí raikké dé, itarar fuain dé, ba báiyain dé, ba maa bafe, añárar fuain cúain dóri félaile zendilla añára hañdi, maa baf hañde, itarar maa bafe yó endilla hañdibo." Añárar dórmor mazé asé dé, ze honó kiyé Allar banaiya mohlukatoré bóle rahám goríbo, banaiyé dé Húda íbaye, Allah Robbul Izzote añáráre banaiyé dé Húda íbaye Allar bondaré rahám goríbo. En hoiyé bóle, e Sammaite hoódde, "Huzur, azi óite añí hoóñl no maijjóm, tuáñr thiañgún wafes loi félo." En hoilé thiañgún wafes di féle, huzure hoódde, "No loiyum, toré ete hadiya dilam dé." Subhanallah. "ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء." Ze honó kiyé, ze honó Allar bonda dé, Allar bondiye duniyar mohlukatoré ki goríbo? Rahám goríbo. Banaiyé dé zat íbaye, Allah añí edde onoré rahám goríbo. Zetarare Allah pake rahám goríbo, manúic únoré honó dipartmente, honó ducmone ducmoni gorí no faribó. Allar rahámot zetarare gorí táibo. Buhára cóor bóle uggúa zalem baccá. Buhára cóor, zera Imam Buhári rahmatullah accíl. Íte zaré fa taré zulum gorá bazi. Añárar bas ki en manúic asé dé, honó ham faile cúdu gorib maincóre zulum goré dé. E hodún nái? Allahu Akbar. Goriboré zulum goré, maincóre zulum goré, gom ciz bóle háito no dé. Maincóre. Ítare gomman diya agó foré. En zettór mazé íte gorér, ar dinna bóle zalem baccá íte gúra loi ekkán zagar mazé beraitó zar. Zadde somot cítkale rastar hañsar mazé bel golom golom óiye, thík thík thík, asórotte enguri enguri hafor bóle, keñjjaya kuñur uggúa. Ere bazare bazare fakká de zura, keñjjaya kuñur, í kiyólla zagói de, gorom faní zori kec furi zagói de. Enguri enguri hafor de, ó Allah, enguri ke mohlukatoré hoctó der bazi ó. Allahu Akbar. Tuáñr rutir duanor mazé uggúa ruti dese na, uggúa mohlukat íbar duale. Tuáñr rutir duanor mazé dinottú din Allah pake laf gorí dibo de na. Faní no maijjó, iín Allah banaiyé de. Kuñur hodin buzurgor sifat asé kuñurottú. Zadde somot íbar nozor bóle kuñur íbar uore foijjé. Ítar góror mazé ham goré de uggúa fuaré dake, "Ekké, toré fottinor beton 500 thiañ óile azi 1000 thiañ diyó." Hóde, "Kiyólla?" "Kuñur íbare góror mazé loi zai dholi dholi gusól gorai de gorom faní loi. Ekkán gorom hooror mazé berai ar rilingor tole ergói. Íba sabi de aijja tor beton baijja." Íte hóde, "Mariyó dilam." Kuñur íba bóle cída nangori kulot gorí logi, dholi dholi duwai. Ar kuñur íbare dholi dholi mazi mazi diyóre cúndor gorí raikké, boijjal ket diyóre. Baccá sáb bóle íbare engori sóbi gorí loi mobail loi. Aibar somot de eddúr dhañra bóle hoor ezzur loi. Hólibare de hóde, "Hóliba." Hóde, "Kuñur íba deikkó né?" Hóde, "Deikkí." "Íbar mafe mafe hoor ín loi uggúa bazu síla dile, jagin síla dile, hó thiañ lobi?" Hóde, "500." "1000 thiañ diyum, gónnar bútore sílai di." Allah zaré hedayet de kuñur di goríbo, Allah zaré hedayet de zalem di goríbo, Allah zaré hedayet di, Allah pak tobarak wa taala gan bazana fúni taré hedayet dibo. Endilla bout itihas ól asé. Íba bazu uggúa sílai cúndor gorí raitor 10thaye bóle góror mazé foóñiccé. Hóde, "Kuñur uggúa aní di." Aní nize baze, Kuñror mafe mafe sokkún dahá zaman baz uggúa silai di, théngor kuri foijjonto silai diyé. Kuñre bóle, bazu íba gat di mottor asmanot zai, gau gau gorí tinnúa dhak maijjé. Subhanallah. Yián mani ki hoilé de, kuñre dua gorédde, Allar buzurgane zikr lekíte lekíte en lekké diya, kuñre dua gorédde, "Ó Allah, zalem maincé íba zalem óileyo, maincóre zulum goilleyo, añáre zulum no goré, zulum ittú basaiyóre hoctó faidde íntun, añáre bazu silai di, añáre bazu silai di yiánor zoriya, añáttu bicí gom laiggé, añáttu bicí kúci lage. Ó Allah, e zalem maincé íbaré yó tui guná hata maf gorí diyóre jonnotor mazé diyóre, íbar ekká kúcit rakís." Subhanallah. Dua gorí diyó bazi. Hotonot hár dua, mohlukat ókkolor dua yó lage ó dóti. Ó bazi, rettór mazé ratiya íbare gusól asól gorai, bazu gat diyai, tel mazi di, direct góror bútore batac no dhúke de en ekkán zagat raikké. Ratiya baccá sáb gúm giyé de re. Raitor 12taye bóle baccá sáb duniyaittú entekal ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ó Allah, manúic ókkole hoódde itar zaga hoçé hoó zare. Itar jonaza de foitto mon no hoór. Ite to koboror mazé dofon dito hon lamibo diya. Lamile motto ite dofon dito zedún lamibo unodde zoli zaibo, ó Allah. Bout zore bout óile montobbo gorer. Tou egena goiccí jonaza tona fori dofon di félaiye. Zaga yiánor mazé Imam Buhári rahmatullah alaihir uggwá bóle dustó asé, zeén dustó íbar sattoro, en buzurg íba, kocfo kúla buzurg. Engori sók goríle asmanor mazé ki ki gorér de beggín dehá zai tarattú. Ónore hoó de kocfo kúla buzurg. Añárar foil moulvi sáb hóc goríbar age 5 din age bóle kamera goli engori giya gorí félaitto, lok di félaitto. Ere zai ere ekibare, ere goli hójor mazé zeto din lage hój gorí ekibare ódode kamerattú nite. Subhanallah. Keén dikkone, keén buzurg buzurgi, Allahu. Arkanor manúic bicí dami manúic. Dofon di bade buzurg sábe, "Ó Allah, e zalem baccá íba, ó Allah, tui keén keén goribi de?" Hoó bóle íba sinta loi neitte de re. Ek hoinna hoódde, "Ó Allar bonda, Buhára cóoror manúic, tuáñra zalem baccá íba zodi maincóre zulum goillé yó, kintu íbaye goto háli en ekkán bála amol goijjé de, ziyán bóle Allattú bicí fosón laiggé, íbar tamam zibonor guná maf gorí di, Allah pake íbar kobororé jonnotor bagan banai diyé." Alhamdulillah. Amol yián óile tadarut gorí saádde kuñroré bóle uggwá bazu silai di diyé, yiánor zoriya banai zalem baccár zibonor guná maf gorí diyé. Alhamdulillah. أخلص دينك يكفيك العمل القليل. Olfo amol goríba, eklas sáte goródde óile, yiánor zoriya banai Allah tabaraka wa taala Allar bondar damoré barai dibo. Alhamdulillah. Ya Muaz, ó Muaz, olfo amol goille yián Allah nejatolla kafi. Etolla musolman báiyain ól, Allar poigambore Belalre hoódde, "Ó Belal, tuñí ek niyote dui rakat tahiyyatul wuzu foro de, yiánor zoriya banai Allah pake aziya añí cóbe meraj gelam de re, tui añár age age jonnotor mazé añçodde dekilam." Subhanallah. Yián hono Allah Rabbul Izzote Hozrot Belal rodiyallahu taala anhu Allar nozdikor mazé kobul óiye de yián buzáiye de, añçedde duniyair mazé rekod gorí funaiyé de, jonnotor mazé rekod gorí poigamborore funaiyé. Foitto hayot mazé bóle hoóde jonnotor mazé, ibá óilde Belalor kodom, ibá óilde Belalor kodom. Subhanallah. Abas endilla ói zagói. Añárar fuaindóre hodún fit fit mata de hodún sendal dide. Deikkó na? Beggún loi de ador lage. Gura gura hái maille fit fit matile hé ador lage. Zendilla ekkai marire fit guri mate baci diye de tolla. Allaye bóle Belal zettór mazé tahiyyatul wuzu fori goríballá mosjidor mazé zar. Allah bóle ibáre bacir moto abas banai jonnotor mazé poigamborore funaiyé. Subhanallah. Allah formadde, يا أيها الناس, ó manúic ól, إنا خلقناكم من ذكر أو أنثى, tuáñrare banaiyí de, uggúa maiyafuwa de morottu banailam, ekzone ekzonore híngsa goríbolla banaiyí de no. Belal ibá zodi hala óileyo tuáñra híngsa no goijjó. Hala óileyo ki no goijjó? Híngsa no goijjó. Aijja Arkanor zominor musolmane imandar ói bade aijja ek báiye arek báiye dei no farir, ek báiye arek báiyere gali gulus gorir, ek dole arek dole fosón no gorir. Endilla zetodin foijjonto ek bái arek bái ar afosor mazé no miliyum, etodin cántir háñsal no faiyum. Cántir háñsal faitam no. Kiyá? Háñsal no faitam de yián Rosul diyé de sobokottu onora buzí lo soya. Allar poigambor ottór mazé Mokkar mazé dawot de, 13 bosór dawot di. Modina honíkka, Mokka ola honíkka Rosul loi no mile. No mile de yiántu ki no? Kamiyab no. Allah hoódde tuñí Modina zo, Modinar manúic beggúne tuáñr loi milibó. Milile mottor, muhajir de ansar milile mottor, mazottu ekkán notija bair óibo. Tobligi sáñti ókkole hoóde, añára hono eriyar gáñt táñt rasta no siní, muhajir de ansar zodi mili ham goródde óile, hoóde muhajiror mesal, muhajiror fozilot hoddúr hoi fare né? Muhajiror mesal óilde gar jubbar mesal óile, Allar poigambore formaiyé de, ansaror mesal bóle gar samor mesal. Engori bukot bazaile poigambore dháke gori loiye, jubba ebbe dháke, yar dháke óilde gar sam. Muhajirore gar sam lodde óile Allar poigambore gar gustor mesal diye ansarore. En hoiggúa no hoó, poigambore hoódde one Modina zo, onore beci somman goribo, mazottu ekkán notija bair óibo, yián óilde Modinawala musolman óibo, Mokkare azad goitte asan óibo. Subhanallah. Mokkar zominore azad goitte asan ói zaibo, manúic miledde óile. Yá, e dóno zodi e dol, o dol forok goridde óile, morkos yián uán forok goridde óile, ó bazi, bout zagar mazé fúna giyé, e toblig, e morkos, o morkos bóle forok gorer, e musolman báiyain ól, kemor zominor mazé dol forok goríbolla aiccí de no, morkos forok goríbolla aiccí de no. Allah zeén uggúa, nobi uggúa, din ó ek, ó bazi, Arkanor zomin ó ek. Añí e dóno zodi ettefak ettehad ói, afosor mazé mili Allar ebadot goridde óile, toi añí e dónore Allah pake monzile moksodor mazé foóñsai dibo. Allah Kuranor mazé formadde, manúic ókkolore Allah Robbul Izzote otón foijjonto bóle nizor halotore no bodolibo. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah formadde, añí koumor halotore otón no bodollam, zetón añár bondaye, añár koume nizor halot bodoli no fele, etón foijjonto Allah tarar halot no bodolibo. E musolmanor juwan ól, fordanocin maa boináin ól, zetón foijjonto maiyafuain fordar sáte no solibo, beforda solibo, juwan fuain murubbi keram ókkole nomaz no foribo, Allah Robbul Izzote kemor mazé zibon bór rakí dibo, Allar ibadot no goródde óile. Allah formadde, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعرفون، أي ليوحدون. E musolman bái bondú ól, Allah Robbul Izzote añárare banaiyé de Allare ek manibolla, Allare sini sini, Allah ki ham goille, ki ebadot goille Allah razi óibo, yiánore sini sini ebadot goríbolla Allah pake añárare banaiyé de. Ó musolman báiyain ól, folanar ganore, folanar cílpir céerore eén gorí laik di faijjós, eén gorí fosón goijjós, tui nomazore keén fosón no gorós, tui niki musolman? Namdar musolmanor honó ham no solibo. Namdar musolmanor ki nái? Honó ham nái. Mesal eçé yá, théngor mazé, átor mazé manúic uggúa fuijjé. Fura thúañ uggúa no uçé? Namazor de. Thúañ uggúa uçé né? Uçé. Thúañ íba dhairek dode anguror moto no? Anguror moto né? Honó uggúa manúic zodi e fura thúañ íbare angur moto, angur buli thári zodi hoóñr maredde óile moza óibo né tito óibo? Óla maredde, tito óibo. Zodi angur hádde óile manúic íba moza faibo. Angur angur hísabe bonodde óile e angur íbar dam tákibo, maincé kinibo. Ó bazi, lebel ola angur bonodde óile, kobar angur bonodde óile, íbattún tita neelibo. Tita neele de manúic unor, tita neele de endilla gular honó dam no táibo. E musolmanor juwan ól, anguror moto miça musolman bono, dami musolman bono. Añí edde zodi kobar lebel ola musolman boinní de óile, endilla musolmanor honó dam no táibo. Etolla musolman bái bondú, Allah formadde, añí edde onore banonor moksod óilde Allare sinibálla. Ar juwan ól, Allare sinitam buli. Ó Allah, oboido ham gorí no faittám, maiyafuain beforda soli no faittám. Añárar decór mazé accíl de, añárar górot, onorar górot, ebbe no de ítarar mazé sairgán zoli dito. Zoli diye de hone hoór, baandar duar dehá zai buli fañs, tin sair aitté ekkán dito, baandar duaror muúntu. Kiyá? Añár maye, añár bouwe, añár bóine matá suribo. Ó se alga furucor, alga furucor nozor foribo. Yíanor uddán dhor agiyé. Endilla musolman aziya kemor zominor mazé aiyóre, ze maiyafuaye fottí din cúkkurbaré talimor mazé zaito, endilla maiyafuain talim bad di, ó bazi, kiristane mitingor matát duwa, bibinno zagar mitingor mazé maiyafuain elan goríbar sáte sáte mitingor mazé házir ói zargói. Zedún maiyafua mitingot zaibo, zetúa hái maribo, jahannam mazé etúan gór maiyafua íballai toiyar goríbo. Nauzubillah min zalik. Ó musolman maa boináin ól aziya, añí edde onore hono, onolla yáttu ducmoni asé de no, alem ulamattu ducmoni asé de no, amir sábottu ducmoni asé de no, mastor sábottu ducmoni asé de no, one keéngorí jahannamottú basi faribá? Iín beggín ulama ekram ókkole Kuran hádis funai funai onorare funai dedde. Manile manogói, no manile no manogói, iín beggín tuáñr ektiyar. One moza honnán, tita honnán buzí faror demak diyé. One kiyólla Allare kibáfe razi gorí de yían buzí no failla. Allah formadde, "Innas sam'a", háñti hotá, hanor, "wal basara", sogor babote, "wal fuada", dilor babote, "kullu ulaika kana anhu mas'ula". Iín beggínor babote Allah pake añí edde onottún zorra zorra sual goríbo. Huzur, keén sual goríbo de? Añára to luwai zaiyum boi, thiañr buñda loi zaiyum de duniyaittún, iín no solibo. Ebbe duniyait no solodde soya. One Bangla thiañ entú farai moto Indiyar mazé solibo na? No solibo. Indiyar thiañ Dubai no solibo, Dubair thiañ Kuwait no solibo, Saudi Arabor mazé no solibo. Eriyar thiañ zodi Bangladeci thiañ Bormat no sole, añí edde onor thiañ iín duniyar thiañ koboror mazé no solibo. Etolla musolman buli zaito hoó. Musolman bái bondú ól, soya, kobor duniyait eddulla báca. Soya, Bormar decor mazé añára hoóide one keén asó? Báca eddulla. Bangladecor mazé farai mottor apne kemen asón? Bodorigi. Indiyar mazé farai mottor, Indiyar mazé farai mottor Urdur mazé hoó, "Apka hal kya hai?" Onor halot ki? Saudi Arab mazé giyé mottor, "Kaifa halukum?" En hoi tuáñttú fusár goríbo. Binno binno dec koros óile binno zaga hotó din. E musolman bái bondú ól, dec zettór mazé koros goríye koborot zaiba, añí edde onor dhuañr bol ar koboror mazé no solibo. Thiañr power no solibo, guccír power no solibo. E maiyafua zati ól, ó keme garor musolman maiyafua, onottú zodi koboror mazé cánti faito mone hoó de óile, háñti muúmela maiyafua bana foribo. Añárar Hozorot Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallamor hoillar tukura zerfua Hasan Husainor maa, zettór mazé mara giyé, nizor zamai Alire diyan wosiyot goráiye, hoó. Ek lombor mazé wosiyot gorédde, "Ó añár zamai Ali, añí mori bade onoggúa biya goijjó." Onoggúa ki goríba? Biya goríba. Yar fore zai mori gile goi ek lombor bútore biya goríba, goríba. Añár zonazagán ratiya foriba, ratiya foriba, tuáñra tin zone foriba. Dui lombor or mazé Allar Hozrot Fatema rodiyallahu taala anha osiyot gorar, "Ó zamai, añí zodi mori zar goi dile uggwá biya goriba de, ibar fúañti ek rait tákiba, ar Hasan Husain fúañti ek rait tákiba. One zodi bouwor fúañti zodi rait kaçá felaile, mac beradar tákot dóile, sáfta beradar tákile, añár fuaindottún mar fet furani sinar mazé lagi zaibo. Ek rait bouwor fúañti tákot dóile, ar rait añár fuaindor fúañti tákile, añár perecani añár fuaindor dilor mazé no lagibo. Etollá one tákot dóile añár eddur furani no uribo. Añár furani añár fuaindor tákot dóile tensene ebadot gorile ebadot sóiyi bábe gori no faribo. Nomaz foille 100 hissá de fori no faribo." Yar fore zai onora sairó zone zonaza foriba de, tin zone ratiya. Kiyá? Añáre zodi lamba bari ót gori no fare fán, fataijja hoddúr, lamba hoddúr ót gori no fare fán, ratiya añár zonazagán foijjó. Beggín goijjé. Hárar mazé kúñça hoówa? Sairgúa. Era ítara tin zon, baf fut tin zon, ar uggúa baki tágiyoi, Abu Zor Gefarire hoódde one toratori zo. Ar uggúa kúñça dóro, íba dóijje. Kobor ni. Abu Zor Gefari hoódde kobor, íba honna zanon né? Hoódde, íba óilde maiyafua, íba óilde jonnotor maiyafua, óilde soddor maiyafua. Ekkán fún. Dui lombor mazé jonnotor juan ókkolor soddar Hasan Husainor ma. Tin lombor mazé poigamboror bibi. Sair, e ó kobor, Hozrot Fatemar loi biyadobi goribi. Allah bole meçittú mat kuri diye, ó Abu Zor Gefari, eçe poigamboror zerfua de yián no solibo. Íba dhoóñr maincór maiya de yián no sole. Hasan Husainor ma de yián no solibo. Hozrot Alir bibi de yián no solibo. Hasan Husainor ma de yián no solibo. Yiánor mazé amol solibo. Amol loi ze aibo, íbar somman táibo. Amol loi ze aibo, íbar somman baribo. Ebbar sáte rainnám, huzur, añár góror mazé eddurot añáre saité ki sát aibo dibálla. Homaz uggúa sát dekkíli fán. Zodi hátot gorí afel, sef, angur loi zodi cúndor gorí gile, huzur no zaiyó, hána hái zaiyó, hoóani aibo, no aibo. E buzuror mazé añí beraité giyí dóro, sáhat tahár loi. Ibá thári ibá, "Ó Allah, añáre ahál dine saité aiccé de." Dóra duri ete deci kura aní zora di huzur no zaiyó ittar. Deci kurar hái faribo, cúndor gorí meheman hísabe zai zaille. E musolman bái bondú ól, añí eddono zodi endilla duniyattún imandar hísabe zai fari de óile, koboror mazé jonnotor naz o niyamot, koborot táite añí eddono naz o niyamotor malik boniyum. Alhamdulillah. Etolla Allah formadde, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Allah banaiye de añí eddonoré Allar ibadot goríbolla, beporda solibólla no maiyafua. Ó juan ól, gan saibólla banaiye de no, duanor cíçot boi boi sokka kelaibólla Allah banaiye de no. Ó bazi, sokka kelattú baró, tin tosbi hobar zobile tin tosbi óde, ki ki durud corif foille óde naki kolma foille óde, ín cíko na. Keéngoillé Arkanor zomin loi faribó, ki elóm di loi faribó, naki zuddó gorí lowa foribó, naki naiyari gorí loibó, ín bafo na. Aziya zuwa kélai kélai, sokka kélai kélai, gan fúni fúni, nizor zibonoré borbad de musolmanor juan, aidda ailla kiyamotor maçor mazé Allah pake zorra zorra hisab loibó. Allar poigambore formadde, ó juan ól, han kúli fúni lo. Allar poigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم ابن آدم يوم القيامة. Allar poigambore formadde, kiyamotor maçor mazé Allar bonda Adom zatire odottú loitto no dibo. حتى يسأل عن خمس, zeton foijjonto fañssán cizor sualor juab no de, eton foijjonto hono komandarore, hono hedmadi sedmadire, hono endilla dhoóñr dhoóñr maincóre, mufti muhaddesore Allah pake loitto no dibo. Beggúnottú fañssán cizor háziri loibo. Ere Allare eén hoódde loiya, Añí forfesor accílam, añí théram accílam, añí beham accílam, añí endilla komandar accílam, añí endilla boro boro neta accílam. En hoddé óile kiyamotor maçor mazé neta ketar hono pawar no solibo. Neta zodi endilla duniyair mazé bála amol no gorédde óile, neta ín kiyamotor maçor mazé keta bonibo, ínor hono dam no táibo. Ketar zendilla dam nái, endilla musolman iman aní baade iman mutabek amol no goille, endilla musolmanor hono dam no táibo. Ehón ketar dam asé né? No mater de age, há, dadi tara ainné de bóle keta no dile biya no goittó, keta eggúa diya foittó. Ere bout dilla, ki no hó, kurar foittó dhúka di hono foittó keta silaitó. Yián ar digital zomana, eddúr dhañr hombol enga hañsa dóri sai, hódiba ettú falla, dúi dile hono uçí zaibo né, zamai enga dóri dóri sar. Zoutukor hombol dóri sar di, musolman ó. Ó badi, zendilla e zomanar mazé ketar dam nái, boro boro sis kuriyar hombolor dam asé, kiyá? Ín zafaile izzot bare, somman bare. E musolman bái bondura, edde onor somman baribo. Dami musolman boni zodi kiyamotor maçot zaite óile, toi añár somman baribo. Keén somman? Dui kisimor maincór loi somman asé. Allah nize fottóm cúrur mazé engori dawot dibo de dui kisimor maincóre. Ho kisimor manúic? Ó Allah, añí edde onor forini saite óile, Allah bóle kiyamotor maçor mazé uggúa dhak dibo, siyaror mazé boi. Kúci gorí gorí. Allah siyaror mazé boi, jos kuror mazé boi, fordar bútore. Allah fordattú de beggúnore dekíbo, añcibo bondar amol sai sai. Allah fottóm cúrur mazé bóle kiyamotor maçor mazé dui kisimor maincóre dhak dibo. أول من يدعى إلى الله، إلى الله. Allah bóle kiyamotor maçor mazé foila cúrut dhak dibo de jonnotor torof. الذين يحمدون الله في السراء والضراء. Ze manúic kúcir obostát, perecanir obostát Allar yadgari goijjé, Allar hamd sona goribo, manúic únore sobse foila jonnotor torof Allah pake dawot dibo. Alhamdulillah. Kúcir obostát, perecanir obostát ze honikka Allar ebadot goribo, Allar hamd sona goribo, ó Allah, asman banaiyós de, zomin banaiyós, far banaiyós, tui boro Kúda. Zeén Allah ze sizol banaiyé, asman banailo, far banailo, ín beggín hono bondattú hát diya no fore. Hát diya sára eén gorí mozbut gorí banai diba honnúa? Allah. E Allaye kiyamotor maçor mazé dhak dibo de, ze manúic duniyair mazé Allar hamd sona goribo, foila cúrut jonnotor dawot dibo de ítarare. Subhanallah. Ete Allah formadde, ó musolman báiyain ól, tuáñra duniyair mazé Allah formadde Allar ebadot goró. Kiyamotor maçor mazé fañssán sizor sual goribo. Ek lombor mazé sual goribo de, عن عمره فيما أفناه. Ó bonda, 60 bosór, 70 bosór, 80 bosór hayat dilam de, eggúa thiañ diyé né hono? 1 bosór hayat baribolla honikka diyé né? Mace mace fis golaiyo né? Lainor faní golaile mace mace thiañ diya fore. Lainor ki goraile? Mace mace thiañ diya fore. Allaye hayat barai de eggúa niyas der. Allaye hono der né? Thiañ lor né? Honikkattún no lor. No lor de tolla añí edde onottún foila cúrur mazé Allah sual goribo de, umoror babote sual goribo. Etolla musolman bái bondú ól, Allah hayat diyé de 8 bosór, 60 bosór, 50 bosór, yián zodi bála hamor mazé haçai dile, Allah tabaraka wa taala añí edde onore jonnotor endilla kalin bicai de, sere dhakottu forista di, zindabad di di, Allah tabaraka wa taala añí edde onore jonnotor mazé dakhil goribo. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore Allar hukum, Rosulor torika mutabek soli, ek bái arek báire no tocerai, duniyaittú iman bái, imani bái boni, Allar hukum, Rosulor torika mutabek soli, duniyaittú zai faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk. Wa akhiru dawana.